kolm põhilist muudatust. Võib-olla kõige olulisemana kultuurikomisjoni ettepanek muuta sotsiaalhoolekande seadus selliselt, et vajaduspõhist õppetoetust ei arvestata toimetuleku toetuste taotlemisel sissetulekute hulka. Praktikas tähendab seda, et kui üliõpilane õpib kuskil teises linnas, leibkonnast füüsiliselt eemal, siis kui tema saab õppetoetust ja selle tulemusena kaoks perel toimetuleku toetuse õigus, siis see ilmselt ei oleks ei mõistlik ja proportsionaalne. Et niisugune aktsept siis meie poolt teiseks. Riigikogus on jõutud aru saamisele, et võiks siis vajaduspõhist õppetoetust differentseerida. Valitsus esitas eelnõu, kus oli öeldud, et kui sissetulek on alla 280 euro leibkonna liikme kohta, siis see toetus võiks olla 135 eurot. Nüüd siis on jõutud kokkuleppele, et see võiks olla 220 eurot, kui sissetulek jääb alla 70 euro. 135 eurot, nii nagu varemgi, aga ainult neile, kelle sissetuleku vahemik on 70-140 eurot ja siis need, kelle sissetuleku vahemik on 140-280 eurot, siis oleks toetus 75 eurot kuus. Et see on ka mõistlik, seda sai ka valitsuses arutletud, aga kui parlament sellisele tulemusele jõudis, siis ma arvan, et see on igati vastuvõetav. Veidi problemaatilisem oli olukord kolmanda ettepanekuga, et tudengid ei arvestataks pere juurde mitte kuni 26. eluaastane, vaid kuni 24. eluaastane. Ja te teate, et on olnud ettepanekuid ka tudengeid üldse iseseisvaks leibkonnaks pidada. See ilmselt ei ole sisuliselt mõistlik. Aga kuhu see piir tõmmata on otsustamise koht. Valitsusest läks välja 26 eluaastaga. Kultuurikomisjon on kokkuleppele jõudmas, et see võiks olla 24. See sisuliselt tähendab 545 inimest hinnanguliselt, kellel tekiks täiendav õigus toimetuleku või selle vajaduspõhise õppetoetuse saamisele. Aga siin tasuks kaaluda siiski seda tõsiasja, et niisugune vanusepiiri alandamine tegelikult tekitab vale motivatsiooni. Tekitab motivatsiooni oma õpinguid pikendada, tekitab motivatsiooni kauem õppida ülikoolis ja see kindlasti ei ole selle seaduse eesmärk olnud. Nii et saadame selle oma seisukohaga Riigikokku ja eks siis Riigikogu jõuab siis arusaamisele, kas siis veel kord kaaluda seda vanusemäära alandamist või jääda juba vastuvõetud otsuse juurde. Ja kokku siis veel nende üliõpilaste koguarv, kes siis hinnanguliselt hakkaksid saama alates järgmise aasta 1. septembrist seda toetust, on 16 540. Ja see on 37% kõigist täiskoormusel õppijatest. Et üsna suur hulk üliõpilasi, keda see puudutab ja ma arvan, et selle seaduse võiks vastu võtta küll.